Osman Bey Gazi, onun cümle cihan tanrı olacak. Devlet ki banisi Osman Bey Gazi, onun cümle cihan tanrı olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Osman'ın gönlüne düşen kıvılcım asırlar boyunca münir olacak. Osman'ın gönlüne düşen kıvılcım asırlar boyunca münir olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Devletinin sınırlarına Allah'ın takdiri sınır olacak. Onun devletinin sınırlarına Allah'ın takdiri sınır olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Devlet ki elleri mazluma ipek, yumruğu zalime demir olacak. Devlet ki elleri mazluma ipek, yumruğu zalime demir olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. Allah'ın Osman'a verdiği devlet sayesinde dünya mamur olacak. अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है और उसका शुक्र है कि हम इस दिन को देखने के लिए जिंदा हैं। आज के दिन हमारा पहला दीवान कायम होगा इंशाअल्लाह। कोई शक नहीं कि रब ही की तरफ से आती हैं ये नेमतें। हमारी तो यही मुराद है बस कि हम उन नेमतों के काबिल बने। शेख मोहतरम तशरीफ लाइए। अल्लाह आपके लिए उसके रास्ते पर चलना आसान करे, या आपको अल्लाह के करीब कर दे। आमीन आमीन। जो इस्लाम के लिए जान देते हैं वो इन जंगजुओं को बहादुर बनाए। आमीन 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 शेख मोहतरम आमीन आमीन। वो इस जानवर को कबूल करे जो उसके लिए कुर्बान किया जा रहा है। इसकी कुर्बानी बाइस से मुबारक हो आपके लिए। आमीन आमीन।
अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ला अल्लाह कबूल फरमाए। आमीन।